Preis dem Herrn. Glória a Deus. Mein Lieben, es ist wunderschön, wieder zu Hause zu sein. Meus queridos, é tão bom estar de volta ao lar. Wir können überall essen gehen, Nós podemos comer em qualquer lugar, aber zu Hause isst es sich einfach am besten. mas em casa a comida é mais gostosa. Gemeinsam mit den Geschwistern hier zu sein und mit euch Gott anzubeten, ist das größte Geschenk, das größte Privileg, die ein Mensch, die ich haben kann, die wir haben können. Estar aqui com vocês na comunhão é o maior privilégio que nós podemos ter. Und für nichts auf dieser Erde würde ich das austauschen. E eu não quero trocar isso por nada nesse Für mundo. nichts. Por nada. Wie Petrus kann ich vor Jesus stehen und sagen, wohin sonst soll ich gehen, wenn du Worte des ewigen Lebens hast? Assim como Pedro, eu quero dizer, para onde eu irei se só tu tens as palavras de vida eterna? Und natürlich haben wir jede Menge Kraft bekommen von diesem Event, in das wir besucht haben, von der Celebration. É claro que nós recebemos muito poder do alto nessas celebrações. Und das, was wir dort empfangen haben, das möchte ich heute an euch weitergeben. E isso que nós recebemos, nós queremos compartilhar com vocês hoje aqui. Denn wir haben hier gemeinsam ein Projekt. Porque aqui nós temos um projeto em comum. Der Herr zählt mit uns. O Senhor conta conosco. Hast du es gewusst, Você sabia disso? dass der Herr auf dich zählt Que o Senhor conta com você? und dass er wünscht, mit dir zusammenzuarbeiten für etwas Wunderbares, für etwas Schönes? Ele quer trabalhar com você em algo maravilhoso e lindo. Gott hat große Dinge mit dir vor. Deus tem coisas grandiosas planejadas, Gott preparadas para Gott você. hat hohe Orte für dich bereitgelegt und für dich und deine Familie. Deus planejou lugares altos para você e para tua família. Das ist eine Sache, woran du nie zweifeln darfst. É algo que você não pode duvidar. Und genauso auch das Thema dieser Celebration, hohe Orte. E esse que foi o tema das celebrações esse ano, lugares altos. Und über hohe Orte möchte ich mit euch heute sprechen. Eu quero falar com você sobre lugares altos. Aber ich möchte euch die Frage stellen, und das ist auch das Thema dieser Predigt, für welchen hohen Ort entscheidest du dich? E esse é o tema da palavra de hoje. Eu quero deixar essa pergunta para você. Quais são os lugares altos que você quer ir? Denn ich kann dir vorweg sagen, dir werden im Lauf deines Lebens viele hohe Orte angeboten. Porque eu quero falar para você desde já, durante a tua vida, diferentes lugares altos vão ser apresentados e oferecidos a você. Aber nicht alle hohen Orte sind auch für dich bestimmt. Mas não são todos os lugares altos que foram preparados para você. Und ich möchte aufschlagen auf den Hauptbibelvers für dieses Jahr, für dieses Thema. Und wir finden es im 5. Buch Mose, Kapitel 2, Vers 36. Eu quero ler com vocês o texto base desse ano. Está lá no livro de Deuteronômio, no capítulo 2, versículo 36. Genau, ich habe auch, ja, perfekt. Und dort steht geschrieben, von Aroea an, das am Ufer des Ammon-Flusses liegt, und von der Stadt im Tal bis nach Gilead, war uns keine Stadt zu fest. Der Herr, unser Gott, gab alles vor uns dahin. Desde Aroé, que está à borda do vale de Arnon, e a cidade que nele está, até Gileade, nenhuma cidade houve alta demais para nós. Tudo isso o Senhor, nosso Deus, nos entregou. Amen. Amém. Das Jahresthema, das Jahr der hohen Orte, basiert auf dieser Textstelle. O tema do ano, o ano dos lugares altos, está baseado nesse texto bíblico. Jetzt können wir uns die Frage stellen, wo kommt denn das Wort hoch hier überhaupt vor? E aí você se pergunta, talvez, cadê a palavra alto, né? Principalmente em alemão, que não... Denn in den meisten deutschen Übersetzungen, in den meisten Bibeln wird immer nur von fest oder befestigt oder von starke Stadt gesprochen. Keine Stadt war uns zu fest, keine Stadt war uns zu stark. Isso, na tradução em alemão, na maioria das traduções, você não encontra que não houve uma cidade alta demais, mas você encontra que não houve uma cidade forte demais, ou com muros fortes demais, ou uma cidade poderosa demais para nós. Aber wenn wir einen Blick ins Hebräische werfen, finden wir hier das Wort Sagab, wie ich es da angeschrieben habe. Mas se você olhar no hebraico, você vai encontrar a palavra Sagab, que eu coloquei aqui no texto para Sagab vocês. bedeutet soll genau das indizieren, dass etwas hochgelegen ist. E a palavra Sagab, ela dá essa ideia de algo alto. Es indiziert etwas, was stark ist, was fest ist, aber weil es eben in der Höhe liegt. Isso indica, assim, algo forte, algo poderoso, mas isso é forte e poderoso porque está nas alturas. Und so wie Gott eine Verheißung für das Volk Israel in diesem Moment hatte, dass sie hohe, starke Städte einnehmen würden, so glauben wir auch, dass Gott uns eine Verheißung für unsere Realität in der heutigen Zeit gegeben hat. E assim como Deus, ele tinha uma promessa para o povo de Israel, que eles alcançariam lugares altos. Nós cremos sim que hoje Deus nos promete grandes coisas Und ich também. möchte dir sagen,
Pforzheim, Heilbronn, diese Städte sind nicht zu hoch für Amém. uns. Eu quero dizer para você que as cidades de Pforzheim, de Heilbronn, elas não são altas demais para nós. Und alle anderen Städte, die der Herr uns noch geben möchte, sie sind nicht zu hoch für uns. E todas as outras cidades não são altas demais, porque o Senhor já entregou nas nossas mãos. Wenn wir als Gemeinde in Einigkeit voranschreiten, können auch wir genauso sagen, der Herr hat uns diese Städte in unsere Hände gegeben, denn keine dieser Städte waren zu hoch für uns. Amém. Se nós, como igreja, andarmos em unidade, nós podemos sim declarar: nenhuma dessas cidades é alta demais para nós, porque o Senhor já entregou nas nossas mãos. Aber diese Städte werden nur erobert, wenn wir gemeinsam schreiten. Ne? Denn keiner von ihnen hat gesagt, ich alleine habe diese Stadt erobert. Nein, für uns waren keine Städte zu hoch, für uns als Gemeinde. Mas isso só vai acontecer se nós andarmos em unidade, porque o texto diz: não houve cidade que fosse alta demais para nós e não para mim. Ich meine jetzt aber nicht damit, dass wir losziehen und uns Schwerter kaufen und diese Stadt hier erobern mit Schildern und Schwertern. Eu não estou falando para a gente sair agora, comprar um monte de espada e lança e sair marchando aqui pela cidade. Leider haben die Kreuzritter das falsch verstanden, was damit gemeint war. Infelizmente, né, o pessoal lá das cruzadas entendeu errado qual é a nossa tarefa. Denn die Bibel sagt ganz klar, unser Feind ist nicht aus Fleisch und Blut, sondern unser Feind ist gegen die bösen Fürsten dieser Weltzeit gerichtet, die oben am Himmel sind. A Bíblia nos diz claramente que a nossa luta não é contra a carne ou sangue, mas contra principados e potestades nas regiões celestiais. Ja, wir glauben daran, dass der Hauptfeind, das Hauptproblem, die Sünde in dieser Gesellschaft ist, die Sünde, die in den Leben herrscht. Nós cremos que o maior pecado dessa sociedade que o maior inimigo dessa sociedade é o pecado que está instalado no coração das pessoas. Denn wir sehen so viele Menschen, dessen Familien zerbrochen sind, die in Streit leben, die in Süchte leben, die unzufrieden sind mit ihrem Leben, die krank sind. Porque nós vemos tantas pessoas que estão em conflitos nas suas famílias, pessoas que vivem em rebelião, pessoas doentes, e tudo isso é uma consequência do pecado. Das ist der Feind, gegen den wir antreten. Ne? Esse é o inimigo contra o qual nós lutamos. Das ist der Wunsch unseres Herzens, dass unsere Stadt frei wird. Amém. Esse é o desejo do nosso coração, que a nossa cidade seja liberta. Auf das Menschenleben wiederhergestellt werden, ganze Geschichten wiederhergestellt Para werden. que vidas, para que pessoas sejam transformadas. Aber Mas wir müssen gemeinsam wandeln. nós precisamos andar em unidade. Das Wort Sagab bedeutet aber nicht nur für uns als Kontext einer Gemeinde, A palavra saga não é algo apenas para o nosso contexto de igreja, sondern das Wort kann auch für uns individuell als jede einzelne Person genutzt werden. mas essa palavra ela pode ser aplicada na nossa vida, no individual também. In der Bibel kommt diese Person zum Beispiel in Hiob, Kapitel 5, Vers 11 vor. E na Bíblia nós vemos isso lá no livro de Jó, no capítulo 5, qual versículo? 11, das ist auch da am Bildschirm. Ok. Jó 5:11, nós encontramos a mesma palavra no texto. Er erhöht die Niedrigen und die Leidtragenden erlangen das Heil. Põe os abatidos num lugar alto e conduz os enlutados a um lugar seguro. Und das Wort, das hier für erlangen benutzt wird, ist dasselbe Wort, was bedeutet, sie werden erhöht zur Rettung. E essa palavra, o lugar seguro, é a mesma palavra, saga. Isso significa que eles serão elevados a um lugar alto de segurança. Gott stellt diejenigen, das Wort Niedrigen bedeutet hier diejenigen, die demütig sind. Das sind die Menschen, die Gott an die hohen Stellen bringt. Os abatidos são aquelas pessoas que se humilham a Deus. E a palavra nos diz, Ele exalta os que se humilham. Das sind nicht die Leute, die voller Ehrgeiz sind und sagen, ich werde jetzt all das erreichen und Gott wird mit mir sein, ich habe diesen Plan und Gott wird mich segnen. Nein, Gott ehrt die Demütigen, die sich von ihm leiten lassen. Nós não estamos falando aqui sobre pessoas gananciosas que falam, eu vou fazer isso e Deus vai me abençoar e eu vou conquistar isso, isso, aquilo. Não. Denn Jesus spricht. O texto nos fala que Deus, ele leva os abatidos, os que se humilham na presença dele, eles sim serão exaltados. Denn Jesus spricht, wer unter euch groß sein will, der... O que Jesus diz? Aquele que quer ser grande... Der sei ein Diener. Seja servo de todos. Und ein Diener ist jemand, der demütig handelt. Servo é alguém que se humilha. Jesus kam als ein Diener. Jesus veio como servo. Und
Jesus wurde an dieser Position, er kam auf diese Erde als Baby, als Jesus- Diener und wurde zu dem höchsten Ort gebracht. Jesus veio ao mundo como bebê, como servo, e ele foi exaltado na mais alta posição. Sprüche 29, 25, Provérbios auch da. 29, 25. Menschenfurcht ist ein Fallstrick. Die Angst vor den Menschen ist ein Fallstrick. Quem teme o homem cai em armadilhas. Wer aber auf den Herrn vertraut, der ist geborgen. Mas quem confia no Senhor está seguro. Der ist in Sicherheit. Ele está seguro. Auch hier finden wir wieder das Wort Sagab. Aqui nós encontramos mais uma vez a palavra Sagab. Wer den Herrn vertraut, der ist auf einer Höhe gestellt. Quem confia no Senhor é colocado num lugar alto. Der Herr ist es, der dich auf höhere Orte bringt. É o auf hohe Senhor Orte que te bringt. coloca nesse lugar alto. Wenn du auf ihn vertraust, Se você confiar nele. in allen Zeiten, in allen Umständen. Ne? Em todos os momentos, em toda situação. Psalm 107, 41. Salmo 126, versículo 46. Ah, den habe ich, glaube ich, gar nicht drin. Nee. Aber da steht auch, den Armen aber, Psalm 107, 41. Den Armen aber hob er aus dem Elend empor. Hier haben wir dasselbe Wort. Und mehrte seine Familie wie eine Herde. Salmo 107, versículo 41. Mas levanta da opressão o necessitado e faz aumentar a sua família como rebanho. Ja, stimmt. Hast du richtig? Aha. Das ist richtig, genau. Wir müssen verstehen, dass die hohen Orte Orte der Geborgenheit, des Schutzes und der Versorgung Gottes für dein Leben ist. Eu vou ler numa outra versão. Mas levanta da opressão o necessitado e faz aumentar a sua família como rebanho. E aqui a mesma palavra Sagab é usada mais uma vez. Der Herr möchte dich zu hohen Orten führen, O amen. Senhor, ele quer te levar para lugares altos, amém? Aber wir müssen verstehen, was die hohen Orte in unserem Leben bedeuten. Mas nós precisamos entender quais são esses lugares altos. Hohe Orte sind die Orte der Geborgenheit und des Schutzes. Lugares altos são lugares de abrigo e proteção. Hohe Orte sind nicht Orte des Wohlstandes, des Reichtums, des guten Jobs oder andere Dinge. Não é uma coisa relacionada a algo financeiro ou material, uma conquista apenas natural. Denn wisst ihr warum? Sabe por quê? Denn wenn jemand all das hätte, würde er auf die Idee kommen, er braucht Gott nicht. Porque se alguém tiver tudo isso, ele vai pensar: para que eu preciso de Deus? Wie oft hören wir in unserer Kultur mit den Menschen, die wir ins Gespräch kommen, wie oft hören wir sie sagen, ich habe alles, mir geht's gut, ich brauch Jesus nicht. Quantas pessoas nós conhecemos que dizem: eu estou bem, a minha vida está ótima, para que eu preciso de Jesus? Aber die hohen Orte sind die Orte des Schutzes und der Geborgenheit. Und da kommt es nicht darauf an, wie viel oder wie wenig du hast. Es kommt darauf an, dass du im Herrn geschützt bist. O lugar alto é o lugar de proteção em Deus. Por isso que não tem nada a ver se você tem muito, se você tem pouco. O que importa é se você está abrigado no Senhor. Paulus hat gesagt, ich habe gelernt, umzugehen mit wenig und mit viel. Paulo disse que eu aprendi a estar contente no pouco e no muito. Paulus war an diesem hohen Ort, Paulo sim estava nesse lugar alto. weil er wusste, dass egal was mit ihm passieren würde, er im Herrn verborgen und geschützt Porque war. ele tinha certeza de que não importa o que acontecesse com ele, ele estava seguro no Senhor. Und warum kann Gott dir diesen hohen Ort geben? Warum kann Gott überhaupt dir diesen Schutz geben? Mas por que o Senhor ele quer te entregar essa proteção e quer te levar a esse lugar alto? Weil er sich selbst dort aufhält. Porque ele está nesse lugar alto. Gott selbst ist an den hohen Orten. Ne? Ele está nos lugares altos. Weißt du, was dein hoher Ort ist? Sabe qual é o teu lugar Ist alto? der Ort, wo du Gott triffst. É o lugar onde você se encontra Ist com der Ort deiner Deus. Intimität mit dem É o teu Herrn. lugar de intimidade com o Pai. Wenn mich jemand fragen würde, was sind denn die hohen Orte? Se eu perguntasse a alguém quais são os lugares altos, Das sind die Orte, mit denen ich mit meinem Herrn intim sein kann. são os lugares onde eu tenho intimidade com meu Pai. Denn das sind die Orte, wo ich geborgen und geschützt bin. Egal, was mit mir passiert. Ob ich reich bin, ob ich arm bin, ob ich ein neues Auto habe oder nicht habe, ob ich einen neuen Job habe oder nicht habe. Ich weiß, der Herr ist mit mir. Porque nesse lugar, independente de eu ter um emprego ou não, independente de eu estar bem ou não, nesse lugar é que eu tenho a plena segurança. Das ist meine Sicherheit. Essa é a minha segurança. Der Herr ist mein hoher Turm. O Senhor é a minha grande torre, a minha torre forte. Wenn ich zu ihm laufe, bin ich in Sicherheit. Quando eu corro para Ele, aí sim eu tenho segurança. Ist es nicht das, was wir so häufig mangeln, was uns so häufig fehlt, diese interne Sicherheit? Não é isso que muitas vezes nos falta dentro de nós, esse sentimento de segurança e abrigo pleno?
Dieses Ungewisse, was morgen passiert, was morgen mit unserer Gesundheit passiert, Essa incerteza do que vai acontecer amanhã, de se a nossa saúde vai estar bem amanhã. was morgen mit unseren Finanzen passiert, welchen Brief wir in den Briefkasten finden werden, A segurança do que vai acontecer com as nossas finanças amanhã, ou qual carta vai aparecer na nossa caixinha no dia seguinte. ob ich meine Arbeit behalten werde, Se eu vou ter meu emprego amanhã. ob ich meine Ehe halten werde. Se o meu casamento vai estar bem amanhã. Wird diese Ehe scheitern? Wird sie funktionieren? Será que vai dar tudo certo? Será que vai tudo se quebrar? Die hohen Orte sind die Orte der Sicherheit und der Geborgenheit. Und wir finden sie nur, wenn wir Halleluja. dem Herrn vertrauen, wenn wir intim mit ihm zusammenlaufen. Esse lugar alto é o lugar de segurança e abrigo que nós só temos quando temos plena intimidade, estamos perto de Deus. Ich frage dich, wohin rennst du in Orten der Verzweiflung? Eu quero- Wohin gehst du in Orten in Momenten der Bedrängnis? Eu quero te perguntar, para onde você corre nos seus momentos de dificuldade, nos seus momentos de medo e de dor? Was sagte der Psalmist? O que o salmista diz? Ich erhebe meine Augen zu, Elevo os meus olhos para os... wohin? Para onde? Zu den Bergen. Para os montes. Warum? Por quê? Weil meine Rettung kommt von oben, weil der Herr da oben ist. Dorthin müssten wir rennen. Porque é de lá que vem o meu socorro. O meu Senhor está nos lugares altos e é para lá que eu preciso correr. Die hohen Orte sind nicht das, was wir sehen können. Das ist nicht das, was ich hier drin habe. Os Der lugares hohe altos- Ort ist der Ort, wo ich meinen Gott finde. O lugar alto não é o que eu vejo, ou, amém? Ou o que está dentro do meu bolso. O lugar alto é onde meu Deus está. A pequena Die entendeu. ela Kinder, começou a falar. wenigstens die Kinder verstehen das. Pelo Wort. menos as crianças estão entendendo. Aleluia. Wusstest du aber auch, dass es so manche hohe Orte gibt, die du zerstören musst? Mas você sabia que existem lugares altos que você precisa destruir? Hohe Orte, Lugar alto. die Gott dir geben möchte? Que Deus quer te dar? Hohe Orte, die du zerstören musst. Lugares altos que você precisa destruir. Scheint ein Widerspruch zu sein. Parece até uma contradição, não é mesmo? Wusstest du, dass der Teufel dir auch hohe Orte anzubieten hat? Você sabia que Satanás também quer te oferecer lugares altos? Wusstest du, dass sein eigentlicher Wunsch ist es, auf den Höhen Gottes zu sein oder höher als Gott zu sein, seinen Thron über Gott zu bauen? Você sabia que o desejo de Satanás desde o início era estabelecer um trono acima do trono de Deus, um lugar alto para si próprio? Gott möchte, dass du die falschen hohen Orte aus deinem Leben entfernst und sie zerstörst. Deus quer que você destrua os lugares altos errados na tua vida. Das war es, was er seinem Volk gesagt hat, als sie ins verheißene Land gegangen sind. Foi isso que Deus disse para o seu povo quando eles entraram na terra prometida. Lasst uns aufschlagen auf 5. Mose, Kapitel 12, Vers 2. Vamos abrir em Deuteronômio 12, versículo 2. Jetzt müssen wir unsere Bibel aufschlagen, weil für weitere Folien haben die Ressourcen nicht gereicht. Agora, né, não precisamos abrir a Bíblia porque não tinha dinheiro para mais slides, não, brincadeira. 2. 5. Mose, Kapitel 12, Vers 2. Deuteronômio 12, versículo 2. Wisst ihr noch das Wort für die ersten Höhen, die ich euch erklärt habe? Vocês lembram da palavra que eu falei? A palavra no hebraico para lugares altos? Sagab. Sagab. Könnt ihr einmal nachsprechen? Sagab. Vamos repetir? Genau. Die anderen hohen Orte, die uns präsentiert werden, Quais são os outros lugares altos que nos são oferecidos? heißen Bama. Bama. Wenn du einen Juden fragst, was Bama ist, Se você perguntar para um judeu o que significa Bama, dann wird er sich wahrscheinlich sein Gesicht von dir abwenden und anfangen zu weinen. então provavelmente ele vai virar o rosto e vai começar a chorar. Denn Como se escreve esse Bama? dieses Wort hat keine gute Konnotation in der Bibel. Porque essa Bíblia não tem uma boa conotação na Bíblia. Wenn dieses Wort verwendet wird, wird es meistens für etwas Negatives verwendet. Porque muitas vezes ela é usada com conotação errada. Und genau diese hohen Orte, Bama, ist, was Gott möchte, dass wir darüber triumphieren. E Deus quer que nós triunfemos sobre esse lugar alto chamado Bama. B-A-M-A-H. Genau, 5. Mose 12, 2. Deuteronômio 12, versículo 2. Alle Städten, wo die Heidenvölker, die ihr aus ihrem Besitz vertreiben werdet, ihren Göttern gedient haben, sollt ihr vollständig zerstören. Es sei auf hohem Berg oder auf Hügeln
oder unter allerlei grünen Bäumen und reißt ihre Altäre um und zerbrecht ihre Gedenksteine und verbrennt ihre Aschera-Standbilder mit Feuer und zerschlagt die zergeschnitzten Bilder ihrer Götter und rottet ihren Namen aus von jeder Stätte. Ihr sollt dem Herrn, eurem Gott, nicht auf diese Weise dienen. Amém. Destruam por completo todos os lugares onde as nações que vocês irão expulsar serviram os seus deuses, sobre as altas montanhas, sobre as colinas e debaixo de toda árvore frondosa. Derrubem os seus altares, quebrem as suas colunas sagradas, queimem os postes da deusa Asserá, despedacem as imagens esculpidas dos seus deuses e façam com que o nome desses deuses desapareça daquele lugar. Also was passierte hier? Então, o que aconteceu aqui? Was waren diese hohen Orte, von der Gott so dringend wollte, dass sie zerstört werden? Quais eram esses lugares altos que Deus estava tão apressado para que esses fossem destruídos? Das waren Orte, in denen die heidnischen Völker ihre Götter verehrt haben. Esses eram os lugares onde os povos, os outros povos, eles honravam seus deuses. Nicht jüdische Götter verehrt haben, aber auch die Juden haben auch unseren Gott auf diesen Höhen verehrt. E não apenas esses pagãos, eles adoravam os seus deuses ali, mas por várias vezes nós vemos como o povo de Israel, ele tentou adorar a Deus nesses lugares altos. Obwohl es ihnen nicht erlaubt war. Apesar disso não ser permitido. Gott hatte dann im Gesetz klipp und klar gesagt, ich werde einen Ort für euch erwählen, wo ihr mir Opfer darbringen sollt. Deus, ele disse na sua lei, eu vou definir um lugar onde vocês me adorarão. Und diese hohen Orte waren eben auf Hügeln oder auf Bergen errichtet, weil man dann das Gefühl oder den Eindruck hatte, dass man Gott näher würde, somit man einfach eine höhere Spiritualität erreichen würde. E esses lugares altos onde os pagãos adoravam seus deuses, eram sempre lugares altos, lugares montanhosos, porque assim eles tinham a impressão de que estavam ali mais espirituais, mais conectados com seus deuses. Und diese hohen Orte in der Bibel werden häufig als Orte der Sünde und des Abfalls von Gott beschrieben. E esses lugares altos são descritos como lugares onde pecado era cometido, onde havia muita imoralidade. Denn was passierte an diesen Orten? Porque o que acontecia nesses lugares? An diesen Orten wurden grausame sexuelle Riten vollbracht. Nesses lugares aconteciam rituais sexuais horríveis. Öffentliche, riesige Orgien wurden abgehalten. Orgias públicas. Man hat Neugeborene dem Gott Moloch geopfert. Man hat sie ins Feuer geschmissen. Se eram sacrificadas crianças ao deus Moloque. Furchtbare Dinge. Coisas horríveis. Und weißt du, was ich interessant finde? E sabe o que eu acho interessante? Dass wenn wir manchmal die Härte Gottes sehen, wie er mit diesen Völkern umgeht, Que und er muitas, sagt, ich möchte, dass ihr das Böse vertreibt und und dieses Übel entfernt, dann sagen wir, wow, wie hart ist Gott? Wie kann Gott nur so böse sein mit que diesen muitas vezes Völkern? quando nós lemos o Antigo Testamento e vemos Deus falando, eu quero que vocês eliminem o mal da terra, que vocês eliminem esses povos, muitas vezes você pode até pensar, nossa, mas que coisa dura, como Deus pode pedir para matar outras pessoas? Und wenn dann üble Dinge passieren, wie solche passiert ist, fragen wir, wo ist Gott? Wie kann er so etwas Übles zulassen? Mas aí quando essas coisas ruins acontecem que esses povos fazem, nós nos perguntamos, onde é que está Deus? Como é que Deus permite uma coisa dessa acontecer? Aber Fakt ist, vor Gottes Augen ist nichts verborgen. Mas o fato é que aos olhos de Deus nada está oculto. Und alles Üble, was in Gottes Augen übel ist, wird auch an seinem Tag ein Gericht erfahren. E tudo aquilo que é mal diante dos olhos de Deus, no dia do seu juízo, ele erradicará esse Und mal. somit hat Gott den Israeliten befohlen, wenn ihr in das Land eingeht, das ich euch zeigen werde, macht euch sicher, seid euch gewiss, dass er alle diese hohen Orte zerstört. E Deus disse, quando vocês entrarem nessas terras, na terra prometida, destruam todos esses lugares altos. Denn sie sind die Quelle der Sünde, sie sind der Götzendienst. Sie beten einen anderen Gott an, der nicht existiert, der nur aus Stein ist. Porque Sie esses beten lugares, Bäume an. porque esses lugares são fonte de pecado, de idolatria. Essas pessoas, eles adoram deuses falsos. Und diese Dinge müssen aus eurem Leben entfernt werden. E essas coisas precisam ser tiradas da tua Und du vida. kannst dich jetzt vielleicht fragen, aber was hat das jetzt mit mir zu tun? E talvez você se pergunte, o que isso tem a ver comigo? Ich habe keinen Hügel bei mir im Garten. Eu não tenho uma montanha no meu jardim. Ich gehe nicht auf den Wartberg und bete Gott an. Eu não vou ali pro Wartberg para adorar a Deus. Was sind also die hohen Orte in unserem Leben? Quais são os lugares altos da nossa vida? Es sind alle Orte, die mit der Anbetung unseres Gottes konkurrieren. São todos os lugares que concorrem com a adoração ao nosso Deus. Es sind alles Orte, die für uns wichtiger und bedeutender geworden sind
als unseren Gott zu folgen. São todos os lugares que se tornaram mais importantes do que adorar ao nosso Deus. Wenn unser Reichtum einen größeren Stellenwert bekommen hat, dann ist das als Gott, dann ist das zu einem hohen Ort für uns geworden. Quando as nossas riquezas tomaram papel mais importante na nossa vida do que Deus, isso é lugar alto. Wenn unsere Gesundheit wichtiger geworden ist Quando a nossa saúde se torna mais importante do que Deus, als unsere Liebe zu Gott, do que o nosso amor a Deus, kann selbst unsere Gesundheit zu einem hohen Ort für uns werden. pode ser até que a nossa saúde se torne lugar alto. Wenn unser Erfolg die höchste Priorität hat, wenn unser Ansehen die höchste Priorität hat, Quando o nosso sucesso, a nossa fama se tornam a prioridade na nossa vida. wenn unser Blick in die Medien, in die Serien wichtiger geworden ist, wenn all diese Dinge unsere wichtige Zeit mit Gott vertreiben, dann sind diese Orte zu einem hohen Ort für uns geworden. Quando a nossa atenção ela é direcionada apenas a mídias, a séries, a qualquer outra coisa, e isso tem lugar mais importante do que o lugar de Deus, do que o tempo com Deus na nossa vida, isso se torna lugar alto Und para liebe nós. Eltern, achtet darauf, denn diese hohen Orte werden schon von früh an gebaut. E queridos pais, por favor, tomem cuidado, esses lugares altos, eles tentam ser construídos desde a infância nas nossas vidas. Wenn ihr wirklich beobachten könnt, dass eure Kinder sich mit allem Möglichen beschäftigen, mit allem, aber nur nicht mit Gott, dann ist das auch schon zu einem hohen Ort für eure Kinder Se você geworden. está vendo como seu filho passa tempo com qualquer coisa, menos com Deus, então você já pode ter certeza que lugares altos estão se estabelecendo no coração Und dele. der Auftrag Gottes war, was für diese hohen Orte? E qual foi a missão que Deus deu ao povo em relação a esses lugares altos? Zerstören. Destrua-os. Er hat nicht gesagt, ignoriert sie. Ele não disse ignore. Er hat nicht gesagt, umgeht sie. Ele não disse para dar um desvio. Er hat auch nicht gesagt, passt auf, dass ihr euch nicht damit vermischt. Ele não disse tome cuidado para você não se envolver com isso. Er hat gesagt, zerstört Ele sie, disse- entfernt sie aus eurem Ele Leben. disse destrua, tire isso da sua vida. Wenn das Diskutieren wichtiger geworden ist für uns, als ins Gebet zu gehen mit unserem Herrn, ist das Diskutieren selbst an einem hohen Ort für uns Se para geworden. nós discutir se tornou mais importante do que tomar tempo de oração com o nosso Deus, então discutir é lugar alto para nós. Wenn wir die Weisheiten der Engel und die Philosophien höheren Stellenwert geben als das Wort Gottes, sind diese Dinge für einen hohen Ort für uns Se nós geworden. colocamos a sabedoria, seja lá do que for, até mesmo dos anjos, num lugar maior do que a palavra de Deus, isso se torna lugar alto. Ich glaube, ihr habt die Idee so langsam begriffen. Eu acredito que vocês estão entendendo o que eu quero falar, certo? Amém. Es gibt so viele Dinge, mit denen wir hohe Orte errichten können. Existem tantas coisas que podem se tornar lugares altos na nossa vida. Dass es schon manchmal erschreckend ist und wir Angst bekommen können, aber dann darf ich ja nur noch so leben, in einem Glasviereck, Glaskasten. Aí a gente se enche de tanto medo e pensa, meu Deus, agora eu tenho que viver dentro de uma bolha, assim, paradinho, sem contato com nada. Aber was ist denn das Problem dieser hohen Orte? Mas qual o problema desse lugar alto? Diese hohen Orte geben dem Teufel das Recht, über unser Leben zu herrschen. Esses lugares altos dão o poder para Satanás para reinar sobre as nossas vidas. Denn wir sehen, wie im Lauf der Geschichte die Könige, die in Israel eingesetzt worden waren, immer an diesen hohen Orten gescheitert sind. Porque nós vemos ao decorrer da história de Israel quantos reis eles falharam justamente por adorar nesses lugares altos. Wenn ihr durch die Geschichte der Könige geht und die Geschichte der Könige mal studiert, ist immer im 4. Vers, in jedem Kapitel, er hat aber die Höhen nicht beseitigt. Se você lê o livro de Reis, a história dos reis, você sempre vai, em todo o capítulo, olha ali para o versículo 4, você vai ver. E ele não destruiu os Und du wirst lugares allerlei altos. Sorten von Königen dort finden. Manche haben einen Teil davon zerstört, manche haben am Anfang zerstört, aber später sind sie dann doch wieder hingegangen. Sie haben sich vermischt, sie konnten sich nicht überwinden, diese hohen Orte zu entfernen. E você vai ver todo tipo de rei. Você vai ver uns que destruíram só a metade, ou que no começo do seu reinado o destruiu, mas depois deixou para lá. E isso tudo, nada disso agradou a Deus. Und wenn es einen König gab, der es tatsächlich geschafft hat, diese hohen Orte zu zerstören, wie der König Josia zum Beispiel, der in der Bibel bezeichnet wird als, dass vor ihm kein größerer König, und David war vor ihm, kein größerer König je existierte, der sein Herz so sehr zum Herzen bekannt hat. Warum?
weil er der Einzige war, der all diese hohen Orte zerstört hatte. E são poucas as exceções, os reis que realmente decidiram destruir tudo, todos esses altares, todos esses lugares altos. Por exemplo, o rei Josias, ele destruiu todos. E a Bíblia fala a respeito dele que nenhum rei antes dele teve um coração tão dedicado a Deus. E antes dele havia o rei Davi, só um detalhe. Das Problem war aber, dass die hohen Orte schon im Herzen der Menschen drin waren und die deswegen immer wieder, auch wenn sie zerstört worden waren, sie immer wieder danach gesucht haben und wieder versucht haben, sie neu aufzubauen. Mas o problema é que mesmo depois disso, o povo de Israel voltou a pecar. E por quê? Porque esses lugares altos estavam dentro do coração deles. Und wisst ihr, so wie es Könige gab, die vor Gott vielleicht ein gutes Leben gelebt haben, die auch gottesfürchtig waren, denn es gab Könige, die sich nach dem Gesetz Gottes gehalten haben, aber nicht die Höhen entfernt haben, so besteht auch bei uns Christen die Gefahr, dass wir mit Gott gehen, aber nicht alle hohen Orte aus unserem Leben entfernt haben. E muitos desses reis, eles sim amavam a Deus, eles sim queriam viver uma vida que agradava a Deus, mas eles não tinham destruído todos os altares, todos os lugares altos. E esse é o mesmo perigo que nós passamos. Muitas vezes nós dizemos, eu amo a Deus, eu quero buscar mais a Deus, mas ainda existem lugares altos no nosso coração. Und ich möchte die Frage stellen, dass du über dich selber nachdenkst und dir aufrichtig bist. Welche hohen Orte habe ich noch in meinem Leben? Eu quero que você Welche hohen Orte dulde ich noch? Eu quero que você faça essa pergunta e seja honesto no seu coração. Quais são os lugares altos que eu ainda permito estarem dentro do meu coração? Weil diese hohen Orte, die werden uns zum Verhängnis werden. Porque esses lugares altos, eles vão ser uma trava na nossa vida. Diese hohen Orte bewirken, dass wir geistlich schläfrig werden Esses lugares altos permitem que a nossa vida espiritual se esfrie. und dass wir die notwendige Bereitschaft haben, auf das Kommen des Herrn zu warten. Como? Und dass es uns die Bereitschaft wegnimmt, auf das Kommen des Herrn zu warten. E isso vai tirar de nós a disposição, a prontidão de esperar a volta de Jesus. Und noch schlimmer als das, heute die hohen Orte, ich habe wirklich einen Hass gegen diese hohen Orte entwickelt. E eu desenvolvi ódio contra esses lugares altos, esse Bama. Weil das sind Orte des Gerichts. Porque esses lugares são lugares do juízo. Gott hat so schlimme Dinge zu den Leuten ausgesprochen, die sich entschieden haben, die Israeliten, die sich entschieden haben, diese hohen Orte beizubehalten. Deus ele determinou juízos duros contra o povo que decidiu não destruir os lugares altos. Denn diese hohen Orte machen dich nicht glücklich. Porque esses lugares altos eles não trazem felicidade. Diese hohen Orte erfüllen dich nicht. Esses lugares altos não vão te satisfazer. Diese hohen Orte machen dich nicht frei. Esses lugares altos não vão te libertar. Im Gegenteil, diese hohen Orte bringen nichts als Tod. Pelo contrário, esses lugares altos não trazem nada a não ser morte. Diese hohen Orte, Bama, hindern dich daran, O lugar alto, Bama, ele te impede Sagab zu erhalten. de receber Sagab. Sagab, Sagab? Bama. Bama. Sagab ist immer über Bama. Sagab está sempre acima de Bama. Aber Bama hindert uns daran, zu Sagab zu kommen. Mas Bama nos impede de chegar a Sagab. Und darum müssen wir Bama zerstören. E é por isso que precisamos destruir Bama. Jetzt können wir alle nach Hause gehen und sagen, ja prima, dann mache ich das jetzt. Agora vamos para casa e dizer, ok, tá, vou destruir. Wollt ihr die gute Nachricht oder die schlechte Nachricht zuerst? Vocês querem a notícia ruim ou a boa primeiro? Sehr gut, weil ich hätte euch sowieso zuerst die schlechte gegeben. Que bom que falou ruim, porque eu ia falar ruim mesmo primeiro. Die schlechte Nachricht ist, keiner von uns hat die Kraft, Bama zu zerstören. A notícia ruim é que nenhum de nós tem a força para destruir Bama. 2. Könige 17, 9 bis 12. 2 Reis 17, a partir do versículo 9. Wir erinnern uns, Gott hatte zu ihnen gesagt, zerstört die hohen Orte. Vamos nos lembrar, Deus disse, destruam os lugares altos. Zerstört die Altäre, die Gedenksteine, die Götzen. Destruam os altares, os lugares de idolatria. 2 Reis 17, versículo 9. Also ja, Israel hat den Befehl bekommen. Israel recebeu a ordem. Schauen wir mal, was Israel mit dem Befehl getan E hat. agora vamos ver o que Israel fez com essa ordem. So hatten die Kinder Israels gegen den Herrn, ihren Gott, heimliche Dinge getrieben, die nicht recht waren. Sie bauten sich Höhen an all ihren Wohnorten, von den Wachtürmen bis zu den hohen Städten.
Und sie errichteten sich Gedenksteine, anstatt zu zerstören, sie errichteten sich Gedenksteine und Aschera-Standbilder und auf allen hohen Hügeln, allen hohen Orten und unter allen grünen Bäumen. Und sie räucherten auf allen Höhen wie die Heiden, die der Herr von ihnen weggeführt hatte, und trieben böse Dinge und damit den Herrn zu erzürnen. Und sie dienten den Götzen, von denen der Herr ihnen ausdrücklich gesagt hatte, ihr sollt so etwas nicht tun. Os filhos de Israel fizeram contra o Senhor, seu Deus, o que não era reto. Edificaram para si lugares altos em todas as suas cidades, desde a torre dos vigias até a cidade fortificada. Levantaram para si colunas e postes da deusa Aserá, em todas as colinas mais elevadas e debaixo de todas as árvores frondosas. Versículo 11. Queimaram ali incenso em todos os lugares altos, como as nações que o Senhor havia expulsado de diante deles. Cometeram ações perversas para provocarem ao Senhor a ira, e serviram aos ídolos dos quais o Senhor lhes tinha dito, não façam essas coisas. Sie haben genau das Gegenteil von dem gemacht, was der Herr sie gebeten Eles hatte. fizeram o contrário daquilo que Deus tinha pedido para eles. Und auch die Könige, die es immer wieder versucht haben, diese hohen Orte zu entfernen, haben es nicht geschafft. E os reis que tentaram se afastar e destruir esses lugares não conseguiram Es ist fazer. irgendwie so, als hätten wir eine natürliche Anziehung zu diesen hohen Orten. É como se nós tivéssemos uma atração natural a esses lugares altos. Und tatsächlich, die haben wir. E é verdade, nós temos essa atração. Wegen unserer menschlichen Natur haben wir immer die Tendenz dazu, hohe Orte in unserem Leben zu installieren, von denen wir glauben, dass sie uns Sicherheit geben. Nós temos a tendência de estabelecermos, edificarmos lugares altos para a nossa vida, porque achamos que ele sim, isso sim vai me satisfazer, isso sim vai me trazer segurança. Weil wir dazu geneigt sind, uns Dinge zu klammern, die wir eben mit Augen sehen können. Porque nós temos a tendência de nos apegar a coisas que nós podemos ver. Wir brauchen sichtbare Dinge, wir brauchen etwas, woran wir uns halten können. Nós precisamos de coisas visíveis, algo que nós possamos segurar. Und das ist immer genau das, was der Teufel dir anbietet. É isso que Satanás sempre vai te oferecer. Er wird dir immer sagen, du brauchst Reichtum, denn in Reichtum wirst du deine Sicherheit Ele vai te finden. falar, olha, você precisa ser muito rico, porque se você for rico, aí você vai ter segurança Du brauchst financeira. unbedingt eine Frau, du brauchst unbedingt einen Mann, denn nur dann wirst du wahrhaftig glücklich sein, nur dann Ah, wirst du Sicherheit Você haben. precisa de uma esposa, você precisa de um esposo, porque aí sim você vai ter essa segurança emocional que você precisa. Du brauchst auf jeden Fall die Frucht dieses Baumes. Você precisa comer do fruto dessa árvore. Auf jeden Fall. Você precisa. Es ist immer dasselbe Spiel. É sempre o mesmo jogo. Und wir können gar nicht anders, als darauf einzufallen. E nós não conseguimos, nós caímos nesse jogo. Doch jetzt kommt endlich das große Doch. Mas aí vem o grande mas. Das große Aber. O grande mas. Denn für uns gibt es eine Verheißung. Porque para nós existe uma promessa. Und diese Verheißung finden wir im Psalm 18,34. E essa promessa nós encontramos no Salmo 18, 38. Psalm 18,34 und dort heißt es, er, der Herr, macht meine Füße denen der Hirsche gleich und stellt mich auf meine Höhen. Amém. Salmo 18, versículo 33. Ele deu aos meus pés a ligeireza das corças e me firmou nas minhas alturas. Welches Wort wird hier für Höhen verwendet? Qual é a palavra usada aqui para alturas? Was glaubt ihr? O que vocês acham? Ist es Sagab oder ist es Bama? É Sagab ou é Bama? Es ist Bama. Bama. Was der Herr uns verheißt, O was que der Herr Deus uns nos verspricht, promete, o que Deus nos promete aqui nesse versículo, dass wir über diese Orte treten werden, dass wir über diese Orte triumphieren werden, dass diese Bama-Höhen auf uns keinen großen Eindruck mehr hinterlassen werden. Ele nos promete que nós estaremos acima de Bama, que Ele vai firmar, vai capacitar os nossos pés para pisarmos na cabeça de Bama. Ganz genau, er hat uns schon bei Eva verheißen, wir werden auf den Kopf der Schlange treten. Ele já prometeu que nós iríamos pisar na cabeça da serpente. Wir werden auf eine Höhe gestellt, über diese Höhe, über dieses Bama und Nós es wird vamos- auf uns keine Wirkung mehr Nós haben. seremos colocados num lugar mais alto do que Bama, para que Bama não tenha nenhuma influência sobre a nossa vida. Und weißt du warum? Sabe por quê? Matthäus Kapitel 4, Vers 8 bis 9. Mateus 4, 8 a 9. In diesem Moment hat sich diese Verheißung erfüllt. E nesse momento, essa promessa se concretizou.
Mateus 4, versículos 8 a 9. Posso ler em português? Klar. O diabo ainda levou Jesus a um monte muito alto, mostrou-lhes todos os reinos do mundo e a glória deles, disse: tudo isso lhe darei, se prostrado você me adorar. Então Jesus lhe ordenou: vá embora, Satanás, porque está escrito: adore o Senhor, seu Deus, e preste culto somente a Ele. Versículo 11 também. Ja. Com isso, o diabo deixou Jesus, e eis que vieram anjos e o serviram. Wiederum nimmt ihn der Teufel, also Jesus, auf einen sehr hohen Berg. Nicht nur einen hohen Berg. Der Teufel wollte etwas Besonderes mit Jesus versuchen. Er wollte ihn auf einen sehr hohen Berg mitbringen. Isso, Satanás não levou a Jesus apenas um monte, ele levou a ele a um monte muito alto. Satanás queria ali impressionar Jesus. Und zeigte ihm alle Reiche mit all ihrer Herrlichkeit. E mostrou todos os reinos desse mundo. Und spricht zu Jesus: dies alles will ich dir geben, wenn du niederfällst und mich anbetest. Ele fala: tudo isso eu te darei, se prostrado me adorares. Genau das gleiche Spiel. O mesmo jogo. Er bringt dich auf einen hohen Ort Ele te leva para um lugar alto, mit dem Ziel, dass du ihn anbetest anstatt Gott. com o alvo de para que você o adore ao invés de adorar a Deus. Erinnere dich daran, was der hohe Ort in deinem Leben sein kann. Se lembra dos quais podem ser os lugares altos do teu coração. Es können gute Sachen sein für dich. Pode ser até coisas boas para você. Der Teufel zeigt ihm alle Herrlichkeiten, alle Reichtümer dieser O Erde. diabo ele te mostra as riquezas dessa terra, tudo aquilo que o teu coração tem desejo. Er brachte Jesus auf einen sehr, sehr hohen Berg. Ele levou Jesus a um lugar muito alto. Darf ich dir eine Frage stellen? Eu posso te fazer uma pergunta? Wo ist Jesus jetzt? Onde é que Jesus está agora? Er sitzt zur Rechten des Vaters. Ele está sentado à direita do Pai. Und wisst ihr, wie hoch dieser Ort ist? Você sabe quão alto esse lugar é? Es ist der Ort des Allerhöchsten, É o lugar do Deus Altíssimo. was ein Name unseres Gottes ist. Esse é o nome do nosso Deus. Er ist der Allerhöchste. Ele é o Deus Altíssimo. Egal welche Höhe der Teufel dir anbieten Não möchte, importa qual altura que Satanás quer te oferecer. egal welches Barma er dir anbieten möchte, Não importa qual bama ele quiser te oferecer. dein Sagab wird immer höher O sein. teu Sagab vai ser muito mais alto. Der hohe Ort, den Gott für dich bereit hat, ist immer höher als der hohe Ort, den der Teufel für dich O lugar bereitgelegt alto hat. que Deus quer te oferecer é muito mais alto do que o lugar que Satanás quer te oferecer. Und Jesus konnte das herbeiführen, weil er in diesem Moment das gebrochen hatte, wo wir alle gescheitert haben. Jesus, ele foi soberano aqui, porque ele foi vitorioso naquilo que todos os homens falharam. Wo du und ich zu den Höhen gegangen sind, wo du und ich Höhen in unserem Leben etabliert haben. No lugar onde você e eu estabelecemos lugares altos, nós aceitamos a proposta do inimigo. Hat Jesus gesagt, verschwinde. Jesus disse: sai de perto, Ich Satanás. zerstöre dein Angebot hier. Eu vou destruir a tua oferta aqui agora. Weil du sollst nur deinen Gott allein dienen. Porque só a Deus você deverá prestar culto. Und der Teufel musste gehen. E Satanás teve que ir embora. Und wisst ihr, warum wir weil wir noch mehr Sieg haben? Weißt du, warum unsere Sünden vergeben worden sind für all die hohen Orte, die wir gebaut haben? E você sabe porque Deus ele é misericordioso e perdoa os pecados quando nós estabelecemos lugares altos na nossa vida? Wisst ihr, wie Gott das Wort erfüllt hat, indem er die hohen Orte zerstört hatte? Você sabe como é que Deus ele cumpriu a promessa e destruiu os lugares altos? Weil sich Jesus für uns zerstören ließ. Essa promessa foi cumprida porque Jesus destruiu esses lugares altos por nós. Eigentlich müsste Gott uns zerstören, Na realidade, Deus deveria ter nos destruído. weil wir so viele hohe Orte in uns aufgebaut Porque haben. nós construímos lugares altos dentro de nós. Unsere Gedanken, unsere Diskussionen, all die Dinge, worauf wir denken, dass wir Recht drauf Os haben. nossos pensamentos, discussões, momentos onde nós achamos que temos a razão. Aber Jesus ging auch auf einen hohen Ort, um sich dann dort kreuzigen zu lassen für uns. Mas Jesus ele também foi para um lugar alto para ser crucificado Dieser e morrer por nós. Dieser hohe Ort heißt Golgatha. E esse lugar alto se chama Gólgota. Und genau wie diese Hügel, die Yes. außerhalb der heiligen Stadt war, genauso wurde Jesus auch außerhalb der heiligen Stadt am Rande, wo der Abschaum war, dort wurde er für uns an unserer Stelle geopfert. E assim como Satanás levou Jesus a um monte muito alto fora da cidade, Jesus
Ele foi para um monte alto, fora da cidade, em Gólgota, para morrer por nós. Und darum hat Bama keine Macht mehr über dich und E é mich. por isso que Bama não tem mais poder sobre a tua vida nem a minha. Wenn du dein Leben Jesus gibst und an ihn glaubst und in alle Tage deines Lebens dein Leben einlädst, Se você, werden die hohen Orte für dich keine Relevanz mehr haben. se você entrega a tua vida a Jesus, se Ele é o centro, se Ele é o Senhor da tua vida, esses lugares altos não vão ter mais relevância para você. Wenn du erfüllt bist mit der Liebe, die Jesus für dich hat, dann hast du keine Liebe mehr, dann entwickelst du eher einen Hass gegenüber diesen hohen Se Orten. você desenvolve o amor de Jesus que está dentro de você, se você começa a conhecê-lo, a amá-lo, você começa a odiar esses lugares altos. Wenn du zu Jesus kommst, dann nimmt dich bei der Hand und sagt, weißt du was? Ich bringe dich zu dem allerhöchsten Ort, da wo ich bin, an dem Rechten des Vaters, dorthin werde ich dich bringen. Quando você abre a porta do seu coração, Jesus, Ele te pega pela mão, Ele te leva para os lugares altos à direita do Pai. Und warum? Sabe por quê? Weil Jesus gesagt hat, Jesus trat zu und sprach, mir ist gegeben alle Macht im Himmel und auf Erden. Was der Teufel ihm anzubieten hatte, war nur hier unten. Aber durch den Tod von Jesus hat er sowohl oben als auch unten erobert. Porque depois Jesus disse: a mim foi dado toda a autoridade nos céus e na terra. Satanás ele queria oferecer ali apenas a terra, mas através do sacrifício de Jesus, ele recebeu a autoridade nos céus e na terra. Die hohen Orte, die der Teufel dir anbetet, die kannst du durch Abkürzung erreichen, durch den einfachen Weg. Einfach kurz anbeten, fertig, ich habe alles. Os lugares altos que Satanás quer te oferecer, eles são alcançados por atalhos. É só se prostrar aqui rapidinho, só adorar Satanás rapidinho aqui, e aí ele vai te dar tudo o que você precisa. Und ich kann dir nicht versprechen, dass die hohen Orte, die Gott für dich hat, der einfache Weg sein E eu wird. não posso te prometer que o lugar alto que Deus tem preparado para você vai ser um caminho fácil. Denn durch was musste Jesus gehen, um zum hohen Ort zu kommen? Porque o que foi que Jesus teve que fazer para alcançar Jesus esse wusste, lugar dass alto? Gott einen hohen Ort für ihn hatte. Jesus sabia que Deus tinha um lugar alto preparado para Aber ele. er sagte zum Beispiel nicht, auf deine Art werde ich es machen, sondern auf die Art meines Vaters. Mas Jesus disse: eu não vou fazer isso da tua maneira, Satanás, vou fazer da maneira do meu Pai. Die Prüfung, die du hast, den Kampf, den du hast, wenn du an Gott hältst, wenn du ihm vertraust, Aleluia. dann wird er dich zu den hohen Orten führen. A luta que você está passando, o problema que você está confrontando, se você for fiel a Deus, se você confiar nele, Ele vai te levar para o lugar alto que Ele tem para você. Psalm 110, Vers 1 bis 2. Salmo 110, 1 e 2. Gott möchte dich zum Berg, zum allerhöchsten Berg bringen. Deus, Ele quer te levar para o monte mais alto. Er möchte dich dorthin bringen, wo er selbst ist. Ele quer te levar para o lugar onde Ele está. Weil erinnere dich, das ist der Ort der Sicherheit, der Geborgenheit. Esse é o lugar da segurança Das e ist der da Ort- proteção. Das ist der Ort der Versorgung. Esse é o lugar da provisão. Das ist der Ort des Schutzes für dich. Esse é o lugar da proteção para a tua vida. Das ist dein Sagab. Esse é o teu Ságab. Und in der Bibel, wisst ihr, was dieser hohe Ort Sagab ist? E você sabe qual é esse lugar, Ságab? Das ist der Ort seiner Gegenwart, der Berg Zion. É o lugar da presença de Deus, é o monte de Sião. Und im Psalm 110, Vers 1 bis 2 heißt es, setze dich an meine rechte Seite, er spricht hier von Jesus, setze dich an meine rechte Seite, bis ich deine Feinde zum Schemel für deine Füße gemacht habe. Der Herr lässt dich von Zion aus alles in Besitz nehmen. Und dort streckt er das Zepter deiner Macht in alle Richtungen aus und sagt dir, herrsche mitten unter deinen Feinden. Aleluia. Disse o Senhor ao meu Senhor, ou seja, Deus falando a Jesus: senta-te à minha direita, até que eu ponha os seus inimigos por estrado dos seus pés. O Senhor lhe enviará de Sião o cetro do poder, dizendo: domine, entregue os seus inimigos. Deine Feinde, weißt du, wo die sind? Domine entre os seus inimigos. Hier Você unten. sabe onde é que estão os teus inimigos? In Aqui Jesus. embaixo. Wenn du in Jesus bist, Quando você está em Jesus, dann können dir keine Skorpione mehr irgendwas ausmachen. nenhum escorpião ele pode te atacar. Oder irgendwelche Schlangen. Ou nenhuma cobra tem algo contra você. Du bist über diesen hohen Porque Orten. você está acima desses lugares altos. Und das, was der Teufel dir anbietet, das ist nahezu nie so gut, was Gott dir zu anbieten E o hat. que Satanás tem para oferecer para você não chega nem perto daquilo que Deus tem para você. Und lass dir niemals diese Lüge einreden, dass wenn du Gott folgst, dass du keine Freude mehr haben darfst, dass du dich nicht mehr im Leben genießen darfst. Das ist eine Lüge. Não se deixe enganar pelas mentiras de Satanás, que agora, a partir do momento que você segue a Jesus, não tem mais alegria, você não pode mais fazer nada, você não pode aproveitar a vida. Isso são mentiras. Auf welchem Berg ist Gott? Porque em qual monte o Senhor está?
Berg? No monte de? Berg? Monte? Berg? Berg. Monte Sião. Jeremia 31,12. Jeremias 31:12. Und sie werden kommen auf die Höhe Zions. Hier sind wir jetzt gemeint. Sie werden kommen auf der Höhe Zions, jubeln und herbeiströmen zu der Güte des Herrn, zum Korn, zum Most, zum Öl, zu den jungen Schafen und Rindern. Und ihre Seele wird sein wie ein bewässerter Garten. Und sie werden nicht länger verschmachten. Aleluia. Hão de vir e exultar no Monte Sião. E aqui somos nós, radiantes de alegria por causa dos bens que o Senhor lhes deu. O cereal, o vinho, o azeite, os cordeiros e os bezerros serão como um jardim regado e nunca mais desfalecerão. Der Unterschied ist, dass all diese Dinge für uns für die Ewigkeit bestimmt sind. A diferença é que essas coisas estão preparadas para nós desde já até a eternidade. Das, was der Feind dir zum Anbieten hat, das Materielle vor deinen Augen, die Herrlichkeit und Reichtümer, all das ist vergänglich. Aquilo que Satanás quer te oferecer, aquela coisa material, as riquezas, é tudo para agora só. Der Teufel hat Jesus nur Dinge gezeigt, die hier auf Erden zu sehen sind. Jesus ele apenas mostrou a Jesus as coisas dessa terra. Aber was sagt das Wort Gottes? Mas o que a palavra diz? Himmel und Erde werden vergehen, aber das Wort Gottes wird für immer sein. Céus e terra passarão, mas a palavra de Deus permanece para sempre. Auf die hohen Orte, die Gott dich führt, wirst du immer sein und immer in Freuden leben. Nos lugares altos que Deus quer te colocar, você vai viver para sempre em segurança e alegria. Amen? Amém. Dann lasst uns aufstehen Então vamos ficar de pé. und lasst uns heute bewusst von Herrn kommen. E eu quero que você venha com toda a sua consciência, com todo o seu coração diante do Senhor. Und du dem Herrn sagst, Herr, ich möchte die hohen Orte in meinem Leben zerstören. E fala para Ele, Senhor, eu quero destruir os lugares altos da minha vida. Alles, was mich daran hindert, zu deinen Sokba zu kommen, das möchte ich entfernen aus meinem Leben. Alle Bamas möchte ich aus meinem Leben entfernen. Tudo aquilo que me impede de alcançar o Sagab que o Senhor tem preparado para mim. Eu quero destruir todo o Bama. Aber das schaffe ich nur mit deiner Kraft, Jesus. Fang an und sprich dieses Gebet für dich vor. Mas eu só consigo fazer isso com a tua força. Começa a orar, começa a falar com teu Deus. Jesus, Jesus. Oh, Vater. Oh, Jesus. Und ich würde euch bitten, nach vorne zu kommen. Könnten wir nach vorne kommen? Könnten wir in Einigkeit und gemeinsam dieses wichtige Gebet sprechen? Eu queria te chamar, te convidar aqui a vir à frente para que nós em unidade possamos decidir tomar essa atitude, destruir todo o Bama das nossas Lass uns nach vidas. vorne kommen und als Vem aqui para Gemeinde, frente como igreja. als Gemeinde den Auftrag Gottes ausführen und gemeinsam die hohen Orte zerstören. Vamos destruir juntos os lugares altos que Satanás tem nos oferecido. Diese hohen Orte, die das Volk Israel für so viele Jahrhunderte, Jahre immer wieder gefangen genommen hatte. Diese hohen Orte, die dich gefangen nehmen. Heute ist der Tag, wo du sie zu den Füßen Jesu bringst und sagen wirst, nicht mehr, es reicht, Schluss, ich werde diese hohen Orte für mein Leben zerstören. Esse é o dia em que você vai decidir esses lugares altos onde o povo de Israel sempre caiu, onde eu sempre caí. Jesus, eu quero destruí-los nessa hora e dizer, eu quero olhar para Ti, eu quero confiar em Ti, que o Senhor tem o melhor para mim. Und während du betest, und bete weiter, wir werden ein Lied singen und bete dafür, dass der Herr dir zeigt, welche hohen Orte in deinem Leben dich noch daran hindern, voranzuschreiten. Ne? Nós vamos cantar uma canção juntos, mas eu quero que você continue em oração e peça, Espírito Santo, me revela quais são os lugares altos que precisam ser destruídos, Deus. Se há algo que toma o teu lugar na minha vida, me mostra e me dá a força para destruí-los nessa hora. Em nome de Jesus. Digno dessa canção, só Tu és Jesus. Digno do meu louvor, só Tu és Senhor. Digno da minha vida, Tu és Senhor. Oh, eu sou Teu. Nome
sobre todos é o teu Jesus, fonte da salvação, só tu és Jesus, digno da minha vida, tu és Jesus, oh, eu sou teu, eu sou teu. És inigualável, abre os meus olhos, Senhor, mostra quem tu és e enche o meu coração do amor que faz mudar o mundo. Für dich, dass unser Lieder bist du allein. Für dich, dass unseres Los wirst du immer sein. Für dich nun jedem Atemzug dir zu weihen. Wir sehen uns dein. Jesus, kein anderer Name will dir fast höher sein. Jesus, denn unsere Rettung bist du allein. Für dich, die jedem Atemzug nun zu weihen, wir singen uns dein, wir singen uns dein. Heilig, nichts und niemand gleich dir, alles untersteht dir. Lass mich sehen und lass mich staunen. Herr, offenbare dich und leg dein Herz in mich. Für
Oh Jesus, du bist heilig, heilig. Und allein dir gebührt unser Anbeten und unser Dienst, Herr. Senhor Jesus, só Tu és santo e nós dedicamos a Ti todo o nosso ser, tudo aquilo que nós somos. Herr, in diesem Moment möchten wir alles zerstören, alle Gedankengebäude, alle Höhen zerstören in unserem Leben und sie im Gehorsam gegen Jesus Christus unterstellen. Nós queremos destruir todo pensamento contrário a Ti e nos submeter à autoridade do Teu nome, Jesus. Herr, wenn es in unserem Herzen noch mangelnde Vergebung geben sollte, diese Höhe möchten wir zerstören. Senhor, se há no nosso coração a falta de perdão, no nome de Jesus nós destruímos esse lugar alto. Wenn es in unserem Herzen Verbitterung, Zorn, Wut gibt, diesen hohen Ort möchten wir zerstören. Se existe amargura no nosso coração, se existe, Senhor Jesus, qualquer tipo de dureza, nós destruímos esse lugar alto no nome de Jesus. Überall daher, wo wir den Fokus von dir weggelenkt haben, auf materielle, vergängliche Dinge, diese hohen Orte möchten wir zerstören. Senhor, ali nos lugares onde nós colocamos a riqueza em primeiro lugar, coisas materiais, coisas dessas vidas, nós destruímos esse lugar no nome de Jesus. Und darum, Jesus, kommen wir zu dir, weil du gesiegt hast, können wir auch siegen. Oh, Senhor Jesus, e nós viemos até a Ti, Jesus, nós caminhamos para Ti, porque ali onde o Senhor foi vitorioso, nós seremos vitoriosos. Weil du am hohen Ort gesiegt hast, werden wir auch über diese hohen Orte Porque stehen. o Senhor venceu-nos nesse lugar alto, nós venceremos nesse lugar. Und ich möchte dein Volk segnen, Herr Jesus, Oh, Senhor, eu abençoo o Teu povo. auf dass jeder Einzelne im Glauben durch dich befähigt wird, die hohen Orte ihres Lebens Que zu cada zerstören. de nós, pelo poder e autoridade do Teu nome, seja capacitado, assim como a corça, para vencer qualquer lugar alto de suas Und damit wir vidas. gemeinsam als Gemeinde zum Berg Zion zusammenkommen können, Herr, um in Freude in deiner Gegenwart zu sein, Herr, und am Most und am Korn und am Öl, an allem Gut, was du für uns hast, gemeinsam teilzuhaben. Oh, Senhor Jesus, para que nós sejamos vitoriosos sobre o pecado, sobre o inimigo e sermos levados para o Teu lugar alto, onde há abundância, onde há vinho, onde há pão, onde há festa no meio do Teu povo. Lehre uns Geduld auf diesem Weg. Nos ensina a sermos pacientes nesse caminho. Gib uns Ausdauer und Beständigkeit auf diesem Weg. Senhor Jesus, nos dá perseverança para vencer, para viver esse caminho. Und wir wissen, dass die Freude groß sein wird am Tag, wo du wiederkommen Porque wirst, nós Herr sabemos Jesus. que grande será a alegria no dia da Tua volta. Im Namen Jesu danken wir dir No und nome preisen de dich Jesus, nós te agradecemos e te louvamos. für alle hohen Orte, die heute zerstört worden Por sind, zu deiner todos os Ehre und lugares Herrlichkeit. altos que foram destruídos para a Tua honra e para a Tua glória. Im Namen von Jesus No beten nome wir de Jesus nós und oramos. sagen E dizemos amém. Amen. Lass uns den Aleluia. wunderbaren Vamos aplaudir ao Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Meine Lieben, in dem Lied haben wir gerade gesungen, auf das der Herr Liebe in uns gibt für die nächsten Menschen. Meus queridos, nós cantamos nessa canção que o Senhor, Ele nos dá o amor para o próximo. Wer von euch kennt Leute, die noch ganz viele hohen Orte in ihrem Leben haben, die daran verzweifeln, die sehr unzufrieden sind in ihrem Quem de Leben? vocês conhecem pessoas que têm lugares altos ainda no seu coração, coisas que os impedem de chegar até Deus? Dann sei nicht still. Então não seja quieto, não fique calado. Du hast die Antwort für diese. Você tem a resposta que essa pessoa precisa. Du hast das lebendige Wasser für sie. Você tem a água viva dentro de Du hast das você. Brot des Lebens für Você sie. tem o pão da vida para essas pessoas. Habe keine Angst vor den Menschen. Não tenha medo das pessoas. Vertraue auf den Herrn. Confia no Senhor, Dann wird er dich zu dem hohen Ort führen. porque Ele vai te levar para os lugares altos. Lädt Menschen und betet für Menschen, dass der Herr euch Menschen gibt, denen ihr dieses Wort teilen könnt. Ore por pessoas e convide mais pessoas para que essa palavra também os alcance. Amen. Amém. Auf dass die Gnade des Herrn Jesu, Que a graça do Senhor Jesus, die Liebe Gottes o amor de Deus und die Gemeinschaft mit dem Heiligen e a Geist comunhão do Espírito Santo heute und für alle Zeit mit euch sei. seja com cada um de vocês, hoje e gesegnet. sempre. Seja abençoado. Und guten Appetit. E bom Amém. apetite. Já, já.